Mwanjo muligereri karibu ase ensema iga Egeikaro kia Getembe litugeriga alia Jumapili au motienyo no yogose chitariki niko mnenyo motienyo kianda mwaka no bwechiri bubere na 2025 na abuna natega gote ase Egeikaro kia Getembe litukoria lero nigonde na abajumbe abakoro babere oyo mo nigakoro kwa Piuta Omanga musike Piuta Omanga uyo kabeire omo majority leader gusomuraibu abange ase bunge ya county ya Nyamira nabungalite munabarigana bwa bachaki bechi ase munaba MCA ase chi ward awa nyo kabira korukunga Samuel Apoko musike Samuel Apoko oyo obete omo MCA gusomo jumbe we ward ya Kiogoro aiga ase county ya Kisii na mangabire gagwate ko mwanjo murige na manga gante kone kigwa hanna muna sense mo ya siasa kitaro chia guchia state house bagusiba chire state house a chintunda ibere chi siasa chia gusinjiga ndete kubwata liberera nabo igo abo mabwa gusimbo gante ko gusebo mu gusimbo gante ko kwanerwa nabo igo omwancho murigereri ekiroge kanene kyoburayi bwense ime ya Kenya 2027 na kiroge ngegende ko kwanerwa na bange na yuan sintonyara kabatoko ya kwanira ase Egeikaro litukoria lero togochaka na tujaka na Piuta Omanga sebali bada babwati bakubwati se Getembe mwana ugatebanga magani tachikora bona igatokora jagera Piuta Omanga nanga mukora ake se Getembe aranyara kabaga gutokwana karibu ndiri bageni kwanya bari kwa Getembe yarabira matuko arabeka gama tukomekeya ana gokuchirana karibu asante sana kwa usiba ndamo sesimole asante umusika poko ama tukongole kitara yara kurutwale kinaye gatara na maona jamano yo minto toto ambia mana se leadership yonsi ya Getembe se unijogo tuchika na utware ya nilero litukoria lero Jumapili gukuwa ningoto yo ndo minto kurwa na Kiogoro ari bari chache Kisii county na Kisii ngima ngana otra ande motobwati na togenda tegukwana mbiya mono kigima nagani nyimo totaraenda ale mono tuchaka kurigereria igoro etaro ya state house na ya berige gukwanira mono sana na abagwanguiga kugenda ase amagacho muraibwenze state house Nairobi baraitu no mugavana gwe county ya Kisii musike Paul Simba Arati oyonya twabakura igatia ba MCA kurwa ase county ya Kisii na gwe county ya Nyamira na boigo na baraibande abanya twabakogenda ro mu director ne abakombikira chibicha ase omugavana Paul Simba Arati akubwa tukachingwana ase amagacho ayo baraibwenze state house Nairobi ase akoyarira buya kigimanga ngikiagarate bakagenda ase umochi oyu osomucho Nairobi batare ro baraibwenze musike William Samoei Ruto. Mimi ninajua ya kwamba tuko na program nilikuja kuanzisha hapo ya Cancer Center pale Kisii. Huyo contractor ametusumbua sana. Na nilimuona huyo contractor. Na sasa tumeamua huyo contractor uliweza kukutana na viongozi kutoka Kisii na kuna habari nyingi ambao vitu nyingi tulikuomba. Na tunashukuru kama jamii kwa sababu uliweza kutupea hizo vitu. Tumekuja kurudisha shukrani mbele tu kabla hazijafanyika. Kwanza uwanja wa ndege wa Suneka, barabara kutoka Kabrong mpaka Kisii ulikubali kwamba ipanuliwe ikuwe na line 3, daraja 2 flyover, daraja 2 mpaka daraja 1 ama Kisii 3. Mheshimiwa Rais pia uliweza kuhakikisha kwamba ile prison ilikuwa pale town, umeniambia lazima iondoke mara moja iende kule Nyantrago ambapo mahali tumepeana shamba. Na nashukuru kwamba umekubali kwamba tunajenga nyumba 10,000 za wakaaji wa Kisii. Kama hizi affordable, kama ungetengeneza Kenya mzima, mahali tungehitaji affordable housing ni Kisii. Hao waheshimiwa ambao wanakula mshahara ukiwauliza, wengine wamejenga paa limeangukia mwingine. Na maji ikinyesha
ikiangukia hii nyumba nyingine ni vitina. Mtu lazima aende kotini. Kwa nini mvua ilinyesha ikaangusha maji kwangu? Mwegule jingwane chicho muga wanabwe kaunti ya Kisii ase alikuwa na ile ya magachobora ibwense State House Nairobi asanya tokabaga gukwanira anene muno kilikia bayire tore so guchakira ni gata tenga ni gachite gwera nengambo ya muno waje somura ibwense timaiti ekerengererikia mo sikia poko tochaka naye inki kolengana nayo kwarole na kolengana ali kwanya ko bwati ayi muno murai kurose kaunti ya Kisii tumajingi kwa boli swali ilio Timedi okogenda kwae kwarenge bobe ose nkiyuta geten comment actually ndamanya buye kiyuta geten kwanire muna negendo kyaberege gukwanira muno naba gusi kurwese taleiga abande batebire ngambo abande batebire ngambuya abande batebire konya ko mugusi naye buno manyene muno murai bwe kurwese county ya Kisii naye go twale kerengera kya ngaki ngigoro yetaleyo nabako bana no kwere ngambuya bono ngabachite nande bairanire kerengera kya generally soko chakera generally observation on the channel observation inje ndatebe na inje no murai nga umugaba no Kisimba lati ko genda State House tubate problem nje tumi ekwambo uri nje napo nje ndati kama kwa sikeninga njari nge problem ya eko genda because na nje there before tu ajeto na barai tu arenga ngiri usita even not 80,000 something like that it's not even a month ago ketu ajire State House tu are korawa na bachumbe baito ase osora nge I think ndatenga nero linge team leader abantu bagachwa abantu bagakwana mangana gakwano I think no mangana yachirite ayabono mugaba na Simbala tache denga kiyo ande tinda iriko kwana ku studio yake ntonta manyiri tinga nkia tachirite but later eninga tekunga nere otebire bono ngo genda na ba MC bae enjetaro yaye onyine yaye ngo kwana specific kwambori jitindo chi problem ndiyo yo kwa State House nere igagenda tena na mugaba na bande because Simbata rero mutanga niko genda State House abagaba na bachiro ntamanyiti my brother Pyuto tuabere nere na no musani mwana mwaturangiriti ataringa hana mystery abantu gutaramo timedia keraba abantu bamuranga barengo timedia sumugaba no bonarengo on a Friday there were so many barengo sine 11 adotania bari mugoro aya narori chikonti chia bogere chons chiko ganda ni delegation chabo para bagaba na babo baro no bakotoka Mapei Migori Siaya and Kisumu. Later, before even Abagusi to Taragenda, Ngaraka Kamega Kagenda, Garotarakaniti, so many counties, Chachi, Nanda Bako and Navaraibo. You want Simba is not the first one, Abandu Barachi. Now, what in the Quest 2000, Neragajet and Murayo, the West, no Mugavana County, Kisii, Akaganava MCI, Navanda Chet Navarabu, Inchasa Pasun Napocotin Comogosing and Kachi State House. Number 2 naiguru na watu kutwekera ali twategera ire yate bangache te kwere ndimbiye mono ase binde bitangana bya sabetu na barayi bari bakorete bachete president gatebanga ngo awese kwate gotanga no kwari ngo ya mwese bari bachete litanga no naringe bari kartu asabete bintu biriye tie kya kwana ni amangani ye frao be yateba mangana ye pare ikuru kabrongo turumbuka mangana ya prisons nari asabetu once na president kajara ne riabo. And I want also to say ngaki no Simba mugaba no chete still abantu ba government ba roka ni bagocha nabono I think it is almost 2 weeks ago na roche abantu be apoti ba chete kurate negeti kikia ya suneka asa chairman ye eden Kenya Ototo litio gurukunga mheshimiwa Karib Kostani alingene team Chusi erio na baruete I think is na baruete State House ende na governor with State House ne timu yae naro chichidi chichigocha channel directors wa Kenya na yokura bakurate pare kurutara chambili kupaka taracha moja ni ya kabrong which means ende things are on progress the bottom line ni ngaki inche napo tingo problem arati no mugabana nganki achire State House lakini no kwa kwae is valid as a leader negatia ba musiembali na baraba editukolija ba umugava na State House na ba musiebande na ba musiebande bali batikala tena barabu asongo chobo songo na ba tabanga setale yonjale nge necessary to them ababaje na gavana mbaro jinga ukogenda kwa State House ngor necessary na baba tachiete na barutingo ba play munganke batachiete because na mbaro jinga ukogenda kwa ngor necessary igo parties it is democratic
according to the constitution ya Kenya nga kero muntu akora kintu kirikero so long as kire in line ne constitution utagenda kulikuwa ba MC bandi bataje state house that is their own right utagenda na bache tena gavana na bado that is their own right unza yuwata makosa musike piuta kerengere gyo libone ri kerengere kya waye na omo MC omukoro na ndo muraibwa bange ase bunge ye county ya Nyamira singa kichetre kerengere gyo ngere kyo tare yonsi kabune chitare chonsi batana chiko county ya Kisii county ya Nyamira dia mama uno mentata vile Ruto ne president ya Kiromuntu wa the opposition yo sana serikali president naye inchibono asemba the problem o kanali na ki ebone korokinga babusi either bali serikali kuswali isko kwa mamboyo is like supremacy contest yani nga ingole senior opimana chingu influence yo kuboyonde ngwate chingu kuboyonde kera oni ndiria bari ya baitu bagwataine osebo gwatobo muguri wa which community chinde ikirete arati state house angangia bete taken care of na bali bandi lakini bono ikokoranga igafiri nga ababachi etemba begitimangana buna bwerete kobekwa nise kogenda nchoma nene timu yane inchoma na gari baba usi ikonda atwale chinguru mono kuwalia usoro na poko bakorete agafiri nga na inche ngari baga given ne president ye ali en Kisii county nera agafiri nga inche mbwana to kwana so akagenda kure enforce gose ko utiria mkaso ali bakorete ki bakorete bona se problem yote kuruera ingokwira credit ase binde osoro team na ngoja kwa tokinga na ro kale agareta ke kaba use no mahageri kwa arati another thing statement nere CMC charwa ya renge litosana abati karta ko abati karta inga karoli bachi de state house mbaisa ransiri kuna baraibe county osuna CMC baros chia chenda baruchukira state house mba kwano borosana nga eje we just wasting our time kogendaria kuli lunch kuli megati na watu chicha abuna abati karta ga abakonete bali bachiete mbara kwana so you cannot really otebe go dismiss statement ya bantu bacho na CMC chichari ngo 21 inga mba bwate sababu yo kutagenda isababu yo kutagenda inga they were not coordinated speaks volumes inga uburai bwa Kisii gose Nyamira mboli bomo mboli yamo so mbagenda basabi babo saba as long as bataiwana ini iko ekiabere to kiaringeli ya magendero to my understanding there is no county yabera allowed within 1 month kuiraji delegation ibere Kisii igere focus na ndebono eko treated na magoko amaya gose ego tatirwa no bororo gete in a special way saying njonga umwana nari kuri community hotel na tete ora state house is not a place okoimo gaitukolero so de banga ngachitari kinjenji inkie ko vera gusiero moko bita within 1 month to delegation ibere moko kwana the same things because there's nothing new really totera simba jita saba geta sabetwe abari batangana to baba poko na bandi but bottom line contest area is a matter of time before it will explode. Musika poke contest nero gatie jiti mwechibere kolegana naye amade one Peter no morayo Nyamira tari dindo jingia tararigere Nyamira because the invitation ya ruetwe even the first time nja involve the two governors bagavana mbachete baga boycott they never went ni kurusi usimbara ati yoche de mwesonde ekera bande baikaranza nande barengereria Simba egare deputy party leader ya ODM I want to see this thing in this dynamation ekera maybe Raila kamwakirisi kamahori na kigochi ku state house otarigocha nande komaide intwe echama ya ODM otro broad based I think through maybe
you know kogesi kwane tuma dipita nga kiara chagesi lakini kogesi kwane nga maybe Raila naga kwane na Simba and the reason why I'm guessing like that ekara kwa roje ekara tu ajete first delegation Raila tarengo but the other delegation Raila naga like which means the influence of Raila nero yagereta Simba kaire timu ya Nyamira oyo Nyamira akangere completely akanga last time akanga this time Patrida ya UPA Patrida ya UPA na UPA last time it was Asmio no yarenge Asmio coalition which means it was supporting Raila Odinga for presidency now as much as he missed then on the broad based I don't know eros ne externality from broad based that one I cannot tell unless Nyaribo comes here and explain igo I think yo wenda kwa kabere kwa rati nkobwata influence beyond what we see. Number 2 ekiraira jerito all along toto very fair because yes twara nyarori all along omugamba na Simba mbanya ko work na closely na the current president. Yeah. One Raila would have come in as we president ya Simba okoriri Simbo chirebo no are broad based na no are go support yari for your re-election you say what because when the statement you look at it let me finish ataribunga to kwa mirane ndaga my brother moto era runaria kura kwana sereti na ndanjira na maoni ane nera magukwana igorende okogenda kwa Simba koroko I don't see whether supremacy njarengo but later on keratwaro what happened there you I think no choto time to kwane no tuarenga na my brother ma to muru to kotara nere ijande velde na no tuachira agato nga matanga ndo mai kono singa egende ga kwana na ande na bakira right in terms of supremacy nga banta ababande chitimwe chibere na bachira rwanda but okogenda kwa Simba koroko ngwaje to in the case nga supremacy bare kuri lakini karabono ge kirega bono na linka gete kusu mutua akoranga supremacy neche work nga who but then nande a caption nere na harora Simbari gete this today egotebanga ngosoro na chaba tiba kumurwani I think I saw you saw it nga ba kumurwani singe joma etenga the president has entrusted him. Now he's going to take charge. Nanyerora naro kima brother I don't know one abusu bima sineda chakira lakini kugenda kwa Simba karoko is totally influenced nga amanye broad based yakora ale na ndene deputy party leader ya ODM igonjera teyo ngwara ndero narora sifun oyonde Junet Mohamed yakwana ku Mombasa nga sifuna tanja nere secretaria ya ODM channel secretary ODM yure broad ne ODM yere broad based igonya taka broad based igo nere na ro igo tari ODM pati mo vetereti asoime ruton here president Raila no ara was broad based igonyo sigete Raila as the bad leader and also get ODM onyo channel we kaso broad based atigana na mangana wa muchomba na manara komate muske piuta ngwa bwategendo kwatakire ya mugendo kiando ma akenkirina ki we should Raila be selective karaku winti mugetengo and the state house you won't tell me tamanyete bali abatangani nganda bareni usina borona bakusiba must only wait for ODM karako genda omana ko genda abakusiga ma ODM gusat ma na community again is this the first time amangana fly over agusia kwa neru if the president and his team mean it well yeah amangana ya pale akarangilia bagusiba kaenda kamera think you remember akakwana the same things statement ya someto no musike manoti yeah what interview including airstrip ya Soneta bagajaga state lodge bagakwana the same things e pare yotira yeah toechigasi all those things yeah Egeikaro naende bagenda state house the other day osoro bakalika the same things bagakwana ijebono yakabere naende apoko badachi TMC chachi dechinde nchaenda still they repeated the same thing so when the president yite what the problem yoko paka ainyori go paka Raila bo amanya kunyoranga
Usimba tete kentoket. Lakini ese yo mugavana nata batenga ntu twata ko tenga mbiyama. Ono mata no tosi. Ogo te mbiyama no botara ko de tuga nyoko lulu ma te bana no wa ko ra we. Let's say thank you. Again kentonkere my brother te banga chi delegation cha chi state house chi nge sana. Aya no muri kiora pa bua mangana ya ko bua kebo no chengo na ko watani. Indirie a delegation ya Homa Bay ya state house. Goleng ya bajumbe bale ngordan yengi nyoret na bajumbe bale ngordan Delegation ya bajumbe abajumbe you might not remember kiaran kale. Lakini bila ngabi akado in between. You will even need a delegation which is state house when the president Nyamira and the Kisii is part of Kenya. Siasa. Another thing to my guru set up kiyo na boarding and Nyamira inaro kiero tara ni kwana. My brother umugaba no Nyamira na ene kara chi gaba na jindi chi kumera na kwana korona ne bicho kola no. Ulino mugaba na okole bintu bya kivyake just leave him alone tigatukwane de bali ba chiete ni bintu basarite. Kiera por teri bonura chomo tebi ngo kwa state house kole businko yo. Na agenda na tagenda they are more or less the same to him. So the best thing you can do Nyamira nyitike ko evangere mutumutwe ne tawo ke batrende ero I want to say congratulations sasa HMC chiete I think take almost 90%. Yeah Nyamira na bachumbe mbale ngoyo mababere the following day na bakara kindiki even though what I'm trying to get out of it is like there is another agenda besides okugenda kuligo saba amagenda. It's like there's something really cooking because moko le president then the following day a deputy batevinga nimbwatekerenga anta gitemurinse omoteto be ko morero tuote yeah muisara so umugavana atayo because an assembly cannot work in isolation minus input ye governor more the president governor atayo more the deputy president still your governor atayo. Don't you see there's something coming up? It all comes back to what I said. Division si chiro chinyinge even more kuitera si chisabari chiko na kwa state house more than chiarenge before tribute tarachanga. There is more unfolding in the next few days. May I ask, you don't see why Peter is looking at Ngakarabandu just state house. Nyamira is more divided than they are before. I want to put him right. Nyamira, the problem which I get the immediate insertion of this government here. Not to agree 2022. Nyamira njanya kutuara stability njanya kutuara mraba. As much as no one kissing and able problem chair can in chili ne Nyamira. You want to come over a problem Nyamira chirochi through because a governor you have impeached twice. No impeachment injury with. Ego there is something cooking out because the government has come in, the national government, the national government, because the MCS went to the MCS were there. The MCS were there when we went to State House. Abanyamira. The two agenda last time. They were there almost 20. Also, Nairi Mugama Simbachete, even Yaribona never invited. Akanga. One of Montoro take in charge, next speaker Nyamira, you go only wait. I don't think, and if something is cooking out, because it has been cooked there before. Only wait. Number two, Nyamira, people that are very specific. That Nyamira was the problem. Jai. Ego Nyamira, rewarded through Nyamira and Dwayne. No real Nyamira, or Montorana, Konya Wekaye, yes. But the only thing to try to go to Nyamira, ne government, a word autonomy. A government in Kisii county. No only wait, a word of a Kavana, yai, a word of a deputy Kavana, no only wait. Ego ekituargo saban keringa ki omoremboje poti Kisii narari na Nyamira regardless yo morengo abantu bagotoka you see ina bono tigambe ke piuta boronge gabano yago teba amorengo tindu jakari no roje no gotagenda state house tuza goteba ngaki ngabano muina ale so mwana bwa bagusi oyo bagatanga bwa bagusi okurigo president nturamanyo sanari lakini oyo bagateba the other day oyo bagateba ngankuri yale no arenge Nyamira matanga tanga gaba natarengo
muntu we korenga one senate You know, that's what I see. igona kingo te banganya Nyamira omugabana naro omodebiti gabana ni government ne karete nero igwata leadership but the only thing getting aki to komanya birengera byangu ya gabana na ase chinga sana tutaga na ayo muskeputa ese binte bingwa mucho kwa nanga binte binsa chindi bya berbi kwa ne rubuna bono okore gwe para ya kuru tota bego senkoro bosongo weka kishauli ochiro goro chisoteke tigetige chindege daraja mbili ne bibinde bingi bya berbi kwa ne runanye na amagacha ya affordable housing ese prison yere rusigo iru chinyantura go chichinsa mo che ward ya ibeno nyali bali chache ebinde ya bange mbalenza chinde bakoligerelinga nebintu sichingwana chiage siasa abande baranga nechingwana chia magendero ekarogo chi ligerelia ebwe komanyire bana karogo lige ebintu byeke masekemo ogwikirane go chance cyo gwikirane ko ebintu ebingaikire ijiri chinke sana. I think what the president wants to do no capture ibirengero by'abananchi ba Kisii and other parts of the country. Tell me delegation ya Chiro atara promise yeah, every delegation ya kwendo kiriba saba including abantu bacheto bali giciri bikomi na promise tinga ingobekari billion ibere chia promotions ba chiabo abale ngo kurumoranga ba promise tigo indwale promise abaito ku Kisii ba very promised several times. My only concern is na kikenye kariri changana paka kirege ntogo sabo kwa yo yani kentonke jago tabanga give me time njengerengerelie tell what you can do. University it was a 3 budget and I want to say is water nduna Antoine Nyamira will be very happy ke bestirin jidi se budget ebinte binda abanga bangire mabi ko chabakorwa bire se budget and any government normally a Quran under a budget protection singa chibese tobwate chi serikali chinga naiga tobeke chinga naiga chikole kene binte byo sindira wa capture as a budget ngai chibese chiwo chakorwa at the same time chibe delegation chiri chiko endoro chiga sene kwa yawa pocket money amounting to a lot of millions in total chiachire into in a week they are running into billions because a day doesn't really pass president Tarawsti want leave alone a pocket money chiribaka uchiri komi remember abantu bale ba state house we kabanywa maji we kabarage chisoda ngo chiro chitendi chiri taringa ne che state maybe some of them che state maybe into ngo haya bale you don't tell me a country where chibese chibe kire ngorogete chikweme kuchita budget for remember the other day the control of budget said chibese chikutumeka state house echire billions of billions in a day echiko chibese chinyinge said at the same time omo Kenya ulio kawaida ayena inche na bible baito ama guria gasene komenta yoko ulebintu omo Kenya igagasene koba med abo mutaka saidi say that ekaraga uchiri komi oranga uikira sawana da which instead anga serikali yego Kenya taxation area egero mabobe soft to people lakini bona have a quarter of people in the state house about which bairana bagogete but the majority of Kenyans are very upset. That's why of late it's like there is growth of anger over wachaki recommendasa wa Kenya nga inaichiwe si chikurwa at the same time abana betu school mbali weche bali mashara wa sene kona chwa tinyageta aliti problem nchiro inaichiwe si chikari kurwa abantu wako the state house wako na koyawa bottom line nilina key at least we're not headed the right direction as at now. Ese chire chiga go so koligere kwa ese chire chiga chumura bwense chinyinge chiabo na bachitabe nchikirana what will happen no launch. You know what, launching is one thing and completing that project is another. Launch koroko mosengo launch kuchire this coming week enyiwe tengo manawe nsengo jare Nyamira no akare tima itu sena ike Kisii but I'm told in the course of this week na akare west Mugirango somewhere and then I ended not Mugirango University area launching is perfect. Even Dubiranga launching itaraya. Wana weta sitari sironga si kwende achagete industrial park. It's not even a quarter we done. Na say na Dumbiro. But rende uyambo linga Ruto is campaigning and is focused on 2027. Musika poko.
aya no kunire direct re minte binge birie abimo bya biri ngora ibwensanya tukabaka kukwanira osebiri aliyeteira byo gucwekerane unabona kurusibwa kwe prison serusibwa iro nyanturago ibeno kizama chebeno abinyari bari pado ebunge yawe sekwali getikaro kyo bachumbe ayenkeri kilioro chinganza chindikira nyaka yo kara kubatika ndetanga kwa rengo ya mabasi bali bajite state house iko nabora nyoenga ngwata mete kuligire lino no ko yugo biendi since bi taro chenza chidenga nkero rake kirabe nkero geta ndo ndo banga bintu bya sabetu bya long term projects Derigento kira korunga ke korumambi na ndekere. You see if rawa ito whatever look at the junction ya cha the children kibaki is time. You want to be very sincere. Lakini ya cha koera ingakia ya uru na ndeke uru atanye ya umuntu jitu kunyi gorandu. You see na? Nebi rutako ne president ya totebi. As much as my brother Peter Tebringam biberonj na nimbichake. But imbi ko era before 2027. Toba very fair. Ngaki fra owe yera be. Nando mai this building injira aji ko wo saligusa. Wo jo ite ko nende yega. Go ite fra yo. Igo wana ndo we prepare tinga taringa kala mandago changa no buye go chira. Mandra tarigo ja no mole mbe to kaya. To within in no way again the claro so pro now to 2027 nyona ya kiabe. The same way prison share go ikakunganye. Kunganya prison skurumbuel to is not practical. Akere kunganya kuruali which means go ikaria seko irwa chinyomba cyagacu. Chibe. Kare cyabeire bama kunganya mono amabusyu n'abasigari bakora again. Then affordable housing magwanza ngumbwa, which means affordable housing era aja ngumbwa ali during the election time 2027 kaka ko kama gacho ya ara kwanza ama gaje siba kunganya go kara era aya endo ngere my brother tabanga chibese chi none university ya Nyamira ngibwa the budget I also tell him na bara itu abere engineer of course mo president ya tebe ndo wale ndo political statement na development statement but ese university ya Nyamira erebe te chaka ruto tago ta campaign Nyamira igono to na no mongai no monto somete I know na bacho esanjira benchi toka bone gante budget but from now baka December baka January arakole supplementary in the Ministry of Education yemen chwe Nyamira go chake university. Is that not a problem then? But that one I can assure people ngaki university ngo chake Nyamira lakini tariera abe bwangu na ande ni me tinga nanda bana ngo chaka bari ko chikamba cia Nyamira school eriera arite kunganyi we birasi biria bana bara chake university because yo chokobe campus ya Kisii University egera bantu baro university ya kole ya chake. That's how things works. But tiga bantu baitu bamanye ngaki ebinte mbia ebibya boli kuna bara ibabo bacholete president Egeikaro babike tabionsi because ibintu byonsi bya itabionsi to very realistic gake no nyeruto yo kare narabe lakini engineer ngo support ngeringa ki tabionsi itabirante because memorandum was big ebi a few angeranete bichake lakini mbiko era before election chine mbire bya sabetu bitanya kaka babigwikiraniwe biro bi ata kuiranira ari bono chibara Jones pikere omete kero muchumba na sabete kere para kere para era munja sabetu kere constituency iyo ne mutose constituency ose sana onye wet none yo soro ga datenga echinyi cyari getonje echiri osora cyagete cyabeta ronje nande ne represent ya ronje na chigo chikuba complete kwanza the same way kitutu chaje note chetu nyali bana ya chage ago cha koronje rio tumaide karaga Nyamira na rio sneli ngago cha Kisii rio cha koronje nyali bana chaje nyali bana masawanero ya chage tana kara deputy president what I'm saying president is not a stupid president. Is somebody who went to class, he understands. He gave in Tombile Nago Kwanaiga, I watch a Kobe on your budget deal. We just go in the budget. In supplementary, or in the next financial year. Because in particular, financial year, before we go to elections. Yes. Na akarato koru ase state was kwikate bwatani na ero asenchira ya mugose yende iguru aya mase muge bwatana na siasa yakora abanta bangi bako omo minye state was no mwana siasa. Yes. Bali bajete state was bangi baba na bana siasa. Iko ko ike bwatana nigo na amangana siasa eyego cheso nga ase siasa chomugusi
tachinde to nyako batoko tabanga ninchira ya moyo muraibu yanse kutaka penetrate siasa cyo mugusi gose orogongo rwa gusi enjira abantu barakirigirira but inche na passion na poco it is either way development nero na siasa nenda na korata nero and even the beings we going to calendar ngwa mujuko kwa na ngwa mujuko ba ni kirenge kinga za chinde siasa nero bona na erera ko mugusi kikimanga siasa inga kyoko yirigere paka kwa yaranga siasa nere soko genda kwa barai go state house siasa nero nga for the first time abagusi batokerete say that amatuka mange ba support ya chaka support Raira ono baikira se ba firiringa Raira oyo otutumire mono tigaturiya stobaraki stoko sora umugusi oyo tachitiange Ruto 100% in favor of Raira. Baka Ruto almost 200% to 200,000 kuri Nyamira na Kisii my brother na bara inyoliri nganya walete. But as a community mtu amwaete chikura chitalinke. Anga 40%. Okubwa kwaye igabwete ne chikura oli 200,000 ekitura asimunga n'abantu banyamira bakote bamwaete okomenta na chiriche community then mtu amcharo geti 50 plus 1. Yeah? And then we expected na karaka wa serikali na intwe sengenje percentage ito na yarengeke jagarata karuka 50 plus 1. So ekararo serikali mumsitawe. Now okuira na noku wachaka na bona na into na community we feel like we have been looked down upon. Ekarabona ikachawika climax ekarolaira aiguli bagali ko nominate a few people to government akadecide nga tadi kobeka musi akabeka abanye kimo ndugusire was promised but finally he never got it. Now ekaikase a community everything and into one to very isolated mono what we need we katonya royo moito atene chikure. That's how we begalia chaito chakanga ligimatiani na robate national appeal tigate ne chikure matiani ochire utanga sirego kenali chikure. Now from then henceforth nalibono the president ya takire koba deceptive yeah kucha se community abangwana bamba makolete ga setalingi not him alone abanta bange lakini iyo walokunda bune community raida nere akawase ni situation ninga nere kara wa nere cha umusi oli otene nere ko 1992 to date paka feeling now what we can do na nditiga to suko moyo ito asoe na bose kiara nyole aturu ande community Pone de kira se president ya ria wrestling na a community am losing it. Aba usiaba vira na nile which waka wale chikurani ndamwamu on problem tiani to something else o commentary chancy this is a man I think who will beat me if I don't watch. So koira ni matiani back to the village as a constitutive bitina bianka kunyaka na bali banka jinteka birevyo o chakire kurangiri baba poko na bande na injuto koreki injuto kwane uko kwana kodali ngabanje from his act. Yeah, igari getinjera yo kolete community yange egere gusina nyore na nyora almost 500,000 because 300,000 kuresa community egere chiko propel ko livendia ekrokia. It's not really coming from nowhere. It has come as an enjo ya matiango tebanga betu kubulu. That's my interpretation of all these things. Negente ke ga senjira ya mugo senyandi ya penetrate ya so ide asasias cha gusi mwa chiko kwa naga katwa chakiranga igoro ya supremacy ya omugusi gose ya abana siasa bagusi korwase kubwatikana mono kugendo kwa state house. Yes. Asenza chinde mwa kwa kolegena ya kwa nanga nsa chinde etimwe ya mekaranga ya tigaire magega ikabwati yende. Supremacy ye bono ngakiko chaka kwa ngakiko chaka peoro kinga bono ya chaka play. You know, in politics Muruti on the Gwens, Tata kingdom ya yagareki, Evaganwe. On the Gwens in Abanga, whatever, is like your Viruton at Yakanya split into two. If we had the Murayu, the which here now, a community near Motakiria to Arumonto, Mokorakana, Nero, Waterioki, your community Kaukwana, a community Yakwana. Now, to me, supremacy, in which we can level get there. And unless the president na Raira
bakwanira barayaba, there's a problem ahead. Problem we watch either. All along, Osoro has suffered while defending the government. Ruto and his government. Simba era obeire kando kabisa watabanga kuna siku tutakaa na William tuongea William mtu. Remember, if you can go back na wabona clip akumo dismissing oyo taisa ini kwa president. Lakini circumstances kia musugumire kujakira okole gasini president in public because I will explain there's no county era akole into in isolation without support from the national government. Now they kira say asoire maria and there is fear as at the moment baira ngoteka ruwari sana kubwaiwe na kina Musalia Mudavadi akina hata Kindiki to some extent because is to some extent is like a co-partner in leadership of this country na president. Now esingenjora ira moire abachumbe bali ba stabilize the parliament and through parliament Ruto nyolera sakwa yanera bona akasine ku pressurize abachumbe baye ba ODM n'ikigabana cyaye kikolega sin serikali at the same time ejabona yagete bali barenge serikali ba sabe bagere rutaro bisi ya batarenge nera kinapoko nabande bono bachakire kubeka maeda abagotegera rubono bali batamwakirite kurana neyo bogere bintu bikorero asada agiru tuchukura. You see, now Osoro ne team ya na baba chavet na abandi bachakire gufiringa that's my interpretation into asavire and we are the ones who made you president. How do you start again entertaining akina Simba and the rest at the expense of us? Ikatolenda matanga sobo muske ongwae na nitengire lwe kuma daiporo mwaka se mother and sarakasi liaba ya mesia matanga lenga matwerero amaya bantu bajita bankuruchise mu chance chese. Now Osora kama nakukwana ida governor teto konye utubange ekero kwa lengo obisi ya ekero kwa lego tenase na monta ko range governor achira ko gutare town mari na monta ko firinga governor kolriki wetire indirectly is meaning he means urioro ntura mo firinga na kolriki then he ended up asking governor to isaransi to bange igote wetire nde one rivalry achakira. And remember, ekero aradia state house, he said in genomono meaning alionsi abantu bakwana tegera rege ngo kwana so are you getting now where that is coming from? Musika poko kwegura mangana yapi utakwanire goro ya supremacy yeyu tumadu sai kwa ero denga ansa chinde abantu abambache pacha gotegana ngani ngo wikaransa ngana Ruto mono ningo takire gosukage ningo wikaransa ko gokoliyo ngo wikaransa ko gokobe abala ina kutsi nanje na bongo konka na yo mintopiuta supremacy aro wekejeri because from this statement ya yo Moscow Soro na begoro kinga no ko na ndo the big question I asked even my brother we were with him in Nairobi Egaraba ntawari state house into achete ndu mukutano yetu ya mangana mangata into state house ndu twarenge bintu bete bina you know I asked him ngakibono Simbari ndagenda minus the members of parliament because members of last time none of them even n'abanyamira no barenga gusiye chiguchi no barenga chiguchi abange baba ngusi barenge nonye mbali bara umurengoye because nere murengoye udie muri na baba manduku no murengoye okoronga rende abandi bachakire kugenda nonye noyo kipa barwanete na Chabet konya naga support Simba sana mandu aba udie mu bari se they are almost four okero komenta bako banyamira they are 5 kitutu masabo yonde ngoko na upadia no yonde na osero abaga bari batatu abarega kibagendi manduku na upadia na podium prasham na babere and before even Simba taraza ko bangene serikali used to work even na nonye na ngoko na jiten kamaro gutara bakabwe ngokari igo they have been friends nonye kipa he has been none sare ago place governor Simba but ndo korongo kuganda kwa ego chimwino ababande bachakire kwira no guchimaya ekingo toro kikiringa nono kuganda kwa Simba na ba MC bari bande na tarita sio nyambande because na gutaba kabisi kansambare ngo na bande in kwa the setback because you would have wanted the members of parliament no monogari na ndina umuntu mugabana
na ba Nyamira they would have been there no nye Nyaribara tare kwanga go chane na ba chiriso ni chama de omontori na ba sababu cha ya atari kuchira State House tanga naona ba Nyamira na baromba cheto lakini members of parliament don't speak 13 none of them was there go cha chino minute wate sinibere bere bano cheta nyino minibere chiri abachumbe babere to wate Irene Mayaka tuwatwara na senator si Okenyuria I think there too ba inge batato Egeikaro usua one even one of them went na Irene Mayaka garo you ODM what I'm saying nanda Irene na are broad based completely na no ara maago etangan tuta yone ndi kin koro kiringa ndete kubata na pyutanga ababande osoro nde ba andake bari kiringa to jago tigo monto yo ogo jago soy me pio go soa makere pika bisa abantu bago so kani nindu igo gato cha ko moja because injerateri na omete na almost osen 3 weeks osen 1 month ngwaro chisimba bari na babo soro na Chabet na Miruka bara so hotel gedwe na litwari kuchikogenda State House one siache yaru kiranade tima ide yaru igero na wanda kwa giringa with time supremacy we kero kane we fight yes okay na ndendo che kucha kusalimono ego che speed off go chansa ojo kusalimono because kucha kogera amangana ruto bona cha gosereka the only thing 99 kubata na Twitter na teba unless hairo currency jito chirera nene ro directed to umugaba na Simba na ruto nera directed to babo soro abai currency banta abai wanane bate bani ninga kerto goje county se Simba na akoba manene lakini to goje nationally osoro rendo tangane ra bandi because ne jibu varore usimba mona isigente ke kore kebe maite kine kento ke kuri go boso bwa wano muchando go chikoba ro manyene ne haira ke sabanta babere kwanye bale almost equals because oro muske Simba bale almost equals kiro mutaga busako because ekara yara kire sabata kire mensa yemo ko yo maberange kiro na kamo na kingo taberinga konya Simba tayo konya yo kororoka no manene ukolidi abandi no so because ne chief whip ya National Assembly ono nere ke mwanya bantu na maiga ya basani ba embaro especially aba UD na bantu ba achire bantu ba achire bakabodi because of breast based ba lingo solo mbu yago toira wana baro we kabakana nga ya ba limocho ko tika Simba chega tuakuru ye ku time nge toge ke korte kero ne ke na ko teba engeri più target to monto inigusi landi to wazikande chikuri yo president dibe batato ba kabero yo mona jitagatika akamura kali ka etu sine ndagira kakoya na ndengo tebyanda abantu baminto ngaki akero montare njara no ne pipirio tanga to kurandiria abantu barenjara ya barata ba mina sana baragirire no ninje to kondandiri ndenjara ekore ndene ndagira korotaki itagere nando muntu ogongo buya okuragira nando konyo nge familia one korotaki nero but what I'm saying chikande to what us by now because Maraga tara step down Maraga is there and actually kero njibono ninje nara ndagete kotaba ko west nande saba mabera Maraga mwaka nande no molishwe kanisa nanje nakabera nanje no ngambere tawe kanisa eyo onyabere nje nara go itete sana ngakinare ko what matiang lakini ngata konyora ngata kuwati matiangi yongo muntu wake punde erangi because ekara muntu ko mubwate si atari ko appreciative then you have no business anyway tari kinaro da tari grabo musika poko nyo karato ganrota ase bone karato gocha karabo ane bali boko kwane kabano gosikolo kubate kana mangana ya bara ya bakuru so monwabo ngola ngi musika matiangi tarata boronga tena tanganche matiangi ko boli de kero ke president ni ga ta banga na igure muna mwanta ebiri ni ntagete ko muna mwanta ebiri asikwambia de no musike maraga ya rota ebiri nganje ni ntagete kero ke ninge tagete Enje na wanda na musike pita na bara nyago tubako tu ngoere sari statement but what I was endo nare ko concrete yegara kwa no mwako oyo nge nara tanga na teba buyenga ngesinge njo mwana ngomusi abana babagusi don't joke abantu baro banje maraga no musike matianga yes anja ngo tanga maraga nyo kwenda to the ballot na matianga and to the ballot as things stands abantu baro abantu bari gereti
no inje nabana kaligere inje napo kuna bana kalinga matiangi abwati chinguru chinene kuba maraga tata isika abantu bamwaje kuba matiangi inje nagenda bagere matanga chikukwana aye bagatotenga no nyamwa te maraga ngaganda busikisi at the same onjwe ego abantu ambabere unless na intune community baigwa ikaransi batebere bono ngaki nyare boyaka ni una ndanje statement yeyo yungo like muskipita na ero ikata benga matiangi nangira muno kubwa maraga bas nekene nare ko taban kiringa oyo na tebanga ruto ga singere tensa egere chikura chia matiangi chike chia matiangi indi chia bekwe kabu chikabo chiro umate bono ga bantu turakwane tukurige chikura chia chiro nonye gwacha koya na bwa chikura kubwa matiangi ericho ningo taberanga kubwa matiangi tarake ukura chiro monyi we nonye maraga tarake chikura chiro lakini gwacha koya ro wakiru agaika 300,000 votes ama itaga ikira nyacha kira tu chikura igete eru 300 na gento igo gwacha koya na machikura ikira nyacha nonyi we igo chikura echo obieta tata tabanga ruta singirete kusinga usali chikura chamatiangi nchiraba isone litatinga matiangi na akuru usi na maraga na akuru warari usi igono anaba usi chikura chabo chikorete nchiro chisa gwako nonye wete egina nataka kumobeka we na adere ndi yango type with the time beauty bataikaranse tibuya virus oya teba bamara sabuja chikura na bono you cannot compare almost ko ya whatever na wamnyoro ikaranze abantu bamwabo baikaranze bonze abaiko goikato chukwanire gentekyo gatukwanire gentekyo mara diga muskipita ngwete na kwana natigire kwana pero likono amwire maite bone na kumbiringa abantu kumbe na maina abantu ngoiboro bale kabere apoko is born again na kiwa karukuru kana tata boro kwa renge na wadesio kwana 2 months ago igare kwa matiangi Nyamira kirase matiangi kiyache it's not 2 months ago Ororia ose twa ko baracha gwake achi wagero ndi wako ate chikuro kana isha matiangi nchie no inche na ndi wako chikuro chikatoka ndilikuwa lengo you know nyasa na kwa to muno ya nana bantu bakategera tubara kuminga uno murishi ori okototeri bibungu bono magoso kinakora ngai chikuro cha matiangi chire ngai chi arenge rikwa ko bana rorio matiangi karo kwa te utara bata ekana ko bana tena ko bana ninga chikura nchiro ena ko bana ninga nere ikwale tuache naje mikutane mengi ikwale kubolia abantu nga matiangi gose maraga tutigan ko liste kora gende na saba mabiraga abantu bategerete nga na age to mwaka maraga mono na sabira mabira rero kuri studio nga mwaka maraga nyabere akini ko mun ngatera bwe kanga maraga tiga mwaka bere kansa to somere ibungu zimati anya ko libinta tutuka metu sabe algo dismiss ya maraga kura kono ranchira ko matiangi ba kakabono nchira sia suri tiga tukuna matiangi ito chikure rinja bali tu ekarare ko moni libona chiabole nchira abura tari nchira ako tebiringa wa munyoro akubona ko kele na wa munyoro ko le meeting na abantu babo obekire pia abantu bamwe that's okay chikure ndichire 27 so deadline ni jare ngo ko mandabana to ko solti abantu matiangi obero bateke na time obateke nyori rukumira ba engwate baganga kilo muntu nabwate injira yaje kwa siasa bana mwaje ko era sana riba mwago era saba Kenya walifagiriti matiangi nabwate injira yaje nere ibangete onyo muntu okoko enda 100 meters uzoko minyoka 10,000 meters era ko enda chimbero 100 meters ria chaka ya no yonde era ko ende pace ya 10 meters at time omoeri pi baganyire ngori ganyira matiangi ngori kanyara wa munyole ngori tentuma yocha komanyanga ingo munyogete eresi abwate yarenge tactical ta go compare matiangi na wa munyoro is a very bitter man na abwate sababu yo kwauli na kurama na ukora na ukora kiara na rusiri tibuga manu mwa ya matiangi uga kimwa mu rusiti mu hakuna so ereta ko wende pressure area uriya guchiro bwato boru tari korora kende kiya anywhere
Matiang'i is very careful in what he says. Ken yonse ukwana kama etenga Kenya na ya narigereiri. So nana maitenga bagusiba itu bakara sibakari is very calculative. So ntote wanga tara umira bagusi tara koraki na baumere. I cannot tell you tarairi andatari moriri na amanyetenga abantu baminto ikabakoreki bakwanirwe abange na bubago bana gukwana gaiga timme yabo tutamwe inga ngere taragenda sige tengu sio kaligere tiata itiko na komira bagusiga aga Ausiga kibera. And at the same time bako mtevinga ngatamanyeti give him time iko ikadiria next year mid omoboringa wagara kanda sige wakote gentoke ntomo consider usento mubekera max na to komuligeria alongside abantu bali Peter like Wamiris abu na pade tolese siasa chio mogusi na gochirigereri ngaki egende ngagyocho kwa affect bono inu muna baraibi abu muri muna tutebe karo kurukura ali se president ko shore se county kwa nyara governor ba senator ba jumbe ba MCA bonsi kocha siasa iche goranga kichiko cha kwa affect mogusi muna mono ta siasa chia musikeruto siasa cho musike matinga kichiko cha kwa affect mogusi Wagwa na maraga naye. na maraga Yes. Waendelee kwana. wana nchentara kwa statement tevenga maraga Yes. What is Miss Maraga? na mudismiss Proceed. I'm countering what you are saying. I'm saying kwa bolinga na kigo cha kwa affect you know politics is about numbers. Yeah, and they come with the numbers chiwerete ko mo taken serious. Now for example Raila he had taken serious because he has numbers in parliament. Yeah, abagera ba benefit asengenjo yo ngwabo either they in government or in opposition lakini ngocha baramo bakachikure chabo ike kabwe kamo paso kia wachumbe babo bako kwa baudia bali loyal to their party leader ukuraira. Now ekero parliament yakorosiwa bachumbe bali kukwana individually bakwana through their leader ukuraira. Ekero broad based yakorosiwa telikorosiwa na Kaluma na Wanga and the rest ikego chaka party leader yeah and the other party leader ichi ko mera na ibarali. Now in tunto nyalete bagari wisaranse meserio ko bagana winachi finance because chinamba chito ncharo to allow chinamba chito chia nywera kuchia sabagere abagere bali tu aba irieta tu aba numbers ekaraba kwanda ku negotiate na into tolemera lakini ekere bintu bigosoka na uboka bakuri. Now egoja to affect in the same way nga onye again 2027 ntokora behind oyo moito uyinje nyegene denga matiani as at now kernere manyete nandi na to kwande nere ababanda yagoteba nchitwa no bisaransa nabarabu they have their own reasons so I cannot speak for them and onye ba maitenga kura yanete nje kwande lo sabire kura. That's why I'm fighting for Matiang because I've interacted with him and I know ibirangalia wate ibija and nawokoranga naba Kenya mamuitabete outside Busiland. So onye ntori ko chikobamo na kwaboria inabego chuto affect like that inga ibago chona wana bachakire barute simba arwanie osoro adesimishinga obono gedio bogoteba nchena agachorete banyora na aria matanga baura na makondo yeah yani umuntu ko influence ubo sigete tunakurwa na maiga makulima tunagwaka na matobe chi community chindi chirocho amagendo chikoewo and they are being encouraged to be united. So unless tobe united ntoira ntotaira lakini tobe united we stand to benefit. Okay. musika poko ngaya yoroche mogusita ne waka since independence igina kita kota tane waka banya waka kurama. We only tried to get child for your president 2002. Nali the maturity ba agete bakakiranya chai. But when you compare as much as my brother Ambori nga ndina ajitenga change kuruwe Matiangi na moneti of course nkamo ninga ikasi gete kanari geringa njitindo to future add to change and I tuned my completely in gender sagrunga 2 term na bankorote biare the 2 term complete amani game 2 term no ndande intigare njibuye kabon as I am standing here and the 2 term as much as abana baminto bari babera bagatagete ko bori president
This time round, I'm not going to dismiss Maraga. Maraga is there on the table. Until Peter by Karanside, Tingo Manusini to cause Egeikaro, Maraga, na Matiangi, but they can't emo. Na they can't in Chenkobera Comuna to go Pampa Navarro. Don't want it. But in Gerateri, in Jagarongo Kirili Bono, as things are, in Gerateri, Roger Coberamo. Iguraro abantu oyibara onye candidate kutoka noyomo mukuru Matiangi nanyo wachikura chumo kusichire majority onye kutoka Maraga nanyo wachikura chumo kusichire majority but no ndenere nanyo wachikura chumo kusi tuancha nonyi wede ne chikura chechu wakwa aba MCA aba MP aba women rep aba senator aba governor pako president yo. This time round this go na ria nya sawe ko nyora madodo amange bobi nje ngotebi gentungiri aba bago to kokora engineer abamba bwati capacity baga kubeka bandama bagushinga batware na nyachae enjeri nyacha tware members of parliament kurusi on 10 by then ko nyora kitutu chache South tera kitutu chache tera buturanu mama choka tera buturanu noni wede na burabu ko nyotera buturanu yare ngeyemo yare kubata no timugrango bakayawenda bakabura karicha buturanu to chikamenta chikabaisa to wana jire 13 noni wede capacity yo kurwa era chikogera abantu bachikwa kerwamo toko enda ne point yeyo ganta kukwanira igoro ye capacity no toko so era se tukwanira igoro yabo mugusi ngo mugusi yeyo eganga yo ko gakira chikuramo ebitinga igono obuna mugusi toko kwa chinga kichama cha musikenya chae kiame kialenge kiama for the people yes bono iga kiama amamba bwade kiama mugusi tabwati kiama kene kiane ebya mbiro byo mugusi yes kege gotange kene kiane which way forward iga bono bomo maiko bachief which means onye wikira boniga oyagoteba tabwati chama oyagoteba tabwati chama no ino mwaka Maraga nari gukwana tabwati chama my brother ngairenda omuburo because tubwate chama echichikwe ko chomugusi nkwara abantu Ototo minto no weta no newsman pakere inclusive abantu liri yankwana livre ya chete ngango chali abantu bakaro jitisatiga yejisati chaupa nonyi wet upa lero te yande yani te yonga ngamatiango nyewate nonyi wet Maraga taraja usinere upa taraja no PDP taraja KNC taraja Kenya Social Congress ina chiri chagusi pake kiami sati ngara ke kunga PP okay nonyi wet ebine chama cha chiregusia lakini asa abantu bakuri presidential bare presidential candidates none of them wade chama ebaren songo tonga ni crossroads baka Piuta no neno muburi tama idike chama ara chikobore yo musike Piuta nyuma taraja katiko kwande kwende yo naga ni director ne umo jumbo mukoro bwebunge ya Gitutu Masaba umuske Timothy Bosire naraga mno ya mabo tagete ko segete ganga yo mugusigo chamo agakore mikutano igagocha kanyoranga nsachindo ja gorto amagena abandi bagatambiyanda abanda kuntemenengu niganga ya yabone ringa niga abwatekerenga yo koleto mugusiamo chinjire chinde binumuna barayibura to mumaite na naga ni mu director nambe kirikiri kyo musike Timothy Bosire esago kwa nagurania namuna magana anya tukaba kwa nabajumba bakora musike Amingo Magara na boigo musike Vincent Kamosi abari ko mu chigoro yana namune tara balenge temona netara yakoleka nete ya kericho oyo no ale kericho mo director nanye kukwata kiribu kikemekere instead of abusing I'm asking them to give an alternative way to operate the same in a better way. Tusale anamaya balibate bangankaramu kontumengu elitiri mengwe ulinu ukabara kukwana lakini muntu iserukisende na wanu musanyo le bagara let him find time we share as a brother and a friend in the interest of the larger community. I'm nothing personal about what is going on. Where conversation yobu mugusiko bamo samatuka mangale busyo. Abiri siasa matuku. Kama antu bakwara baba.
Dili komo koko sasende. Ndumu mura sasa wani maide segi mne kurwana. Entogo sabangeli ngali bagali yoko tabana naso muntogo to kase njoli ngali nali ya jenesa enyole chinga kitokwane munaba gusi. Nestoro jigo jibosho ya sai na bago tokonya. Tuameni nege siese gati. Mune se chingo ko jigo to konya waka tuoni kako sokiri yonya ebi murabi atuki bitage tikoro kinga chinte ngemba wate baratu ndira mangana manene. Kubasabira maya nduto atendri do Kristo wike sinyasara tukinto manyeti lakini yutwali kugani ubutambi tubasabira maya na yo mujumbo mukoro w'ebunge ya Kitutu Masaba omusike Timothy Bosire biutana twengocha gocha sole tukwanire igabu na ina summary Parango mungwano yuko na mangana mangisa kwa mtima tinga Chagra ya bwesa eso como estaba te bakemo chande tinga maraga na matiani babu ativiama kura dari mwako chi wako na deadline ke yo nga by now karotwaje studio nga matiani na wate kiama ande matiani tali kuri gichikura asomo gusioka nga ngalende na wate kiama kimo gusi agaragemo propel to leadership no igakuri president of the Republic of Kenya ekaraguri oborai bwa Kenya nko consult yale na bameru na bakamba na bantu banda across the country consultations yeyo na regereta tara announce e chama yeah so toko de na paka bona chikura chika the next week na kiatara to e chama give him time na teva il come with a party don't rush na singe jale ba kodre ke nera bikakore age kole oroji and statement nera teva nga matiani nomo nakiona kibeka in general kibeka nga gusita kora gusina kiaga indongra beka kiacha garata bwa the future teva bwa the future ngui gortero bwa the future mose kuruma yake go etana ndeli tanga ine go ya tu Chao. so urioka gerete ngatai na ndo urioka gerete ngusita wa utwara umonguso you wait kera launch the party announce the party ki agotara makolima alingete satia weta umajoge ale onchari ale kiogoro arustie go tia susure na da Ntorore. Wono mate mongo kwana mase Kwanike gusika. Kwana igontoro tura kwanike charuo sineke gusina into kwa. Minto montiga. Ntorore. Kwano kore ai. My brother. Yes. Kwana bana matango kwana wego ya matianyoti kupako kole kwa. Kwana nkyo kwana bobe. Ya? Siasi ndiko sino kotebanga utaishaini. Kwana tari ogotebanga taisaini nkyo gotebanga taisaini. Of course yekarma kwambiti no monto. Karotota etiaka richukura gotebanga naishaini. Kwane kiao. Busima. Busiye my brother. Kwane kiao. Within busima. Ngani kondo gwatenga wana matiangya wana ntuta. Pako kole speech. Very rare. Naende tera ikero lakini ngo ikirero some matter of time kono ejintokere kwa bolio mwali nga kia obo mugusi kia bosire bosire is a very intelligent man I think etote como misunderstand yeah ama goso ka korete no iria atoirete kericho yeah lakini I think he needs a bit of time yeah tara come out openly ngankurwaniale matiani semaraga usoni because ero manyene kero ko mategarra is a frustrated guy ODM imagine top leadership ya ODM bari bari ngenere mbairi chi mbaide biro plan positions in government ere bueka andinere at some point ngwikaru pakotumia jiwestiale kolere muno mogaji bwekiama yeah na gusiga onta yobate ODM at heart yeah wetaniere no moga konde ko ruga iga metiko scenario ODM bado nyali bali chache ikimwa kulia ko musika ontegi to ko murisa Israel na baraki na gosiri na the same so I think ikira saro dinga o very frustrated more na atagi to ba usiba champa maybe problem yo kanelinga the choice of a venue to ko ile meeting as a region yo monto motage to chikobe ko musiama mo chiko mo bisi ikina ikiara tete utata na ende message ga jaskonga matiangi na ro lenge gocha ko be guest area maybe
people throw that out. Lakini akarokia chiko ikaisiko abantu bachiko manya bakanyanga matiangi tarengo bakamonjo keranga aibono kwale utumia elietaria matiangi bobe ya korosie meeting itakorte matiangi atabwate atabwate ile ninga tate batenga na arega nitikero muntu ryo takere gochoro lakini lesenyo matiangi ale force tari oli whatever. That's why again they keep the misinterpreted, I believe. But as at now ninka gertenga libereria keire or nargo sabanaino musketi motia tigana na mangana mange na kuminyakia kemosina magara namba kwana siasa na kwana kendi on select pass. Let's move on. Abata tinga bache baligane by karanse bagaya na bana in leadership in politics poko ramiro abire paka bana bande bako marama pako kuninga ojeta enchare la koya bunarero so nargo sabatimoti asibirengere bibi abwate kenjina amotegere chitunde kada ibirengere bwate nebia ta na gotebere bina ngambo soerale nyalebe bachiko mwakana bese kira kana timoti ata na kora aba bere then we move forward onye tokoriyo bo mokusibura ko kibeka then we move nekinare goteba nkeria nga jena na attended piuta tate bere nga na attended usna attended abuna akwebacha okay, basi natigiri. Natigiri mwana. But you see now what I wanted to say. Ekero ntara kwanire kia bosirenga enkipiuta como rusiria magosa and biuto manya no arenge kericho. Igura poko the meeting yo kwana ngyo gutoira kericho tanga kwa utori mikuta but biguta wasi ni kericho. Because ninje ngokwa na biuto minda. Tinta getio gocho bosire. Bosire na what the right. Tiwa non depend bosire. The reason why bosire tu kuma kutana kericho. Bosire ari gutwara mukutano osega Nyamira osemanga stadium enze yari gutuko ke koreka gendo. Pikisha bantu aminto. Bago kende kyosi no yotari ni baide tio koranga. Ocha. Nando kumasikira. Namba ibere. Timo gose tinga inkerirete. Nata banga bantu ba mogose tinkerirete. Oh bas, na bwata bo. Get me now. Bas. Bono. Igo edition yori iretari a distance. Egere bari invited boka ba manage go koraki. Kogenda. Ekina gata. Egi akabere. Osire na atendeti mukutano wo yasa koro kunyamwanga. Osire njira eresete. Igabwate idea ngiya sana iguru yomokushi. Nandende sengenjo yamangana ayo asupremacy. Actually bosira ari kwa guri bagari na bare kwe komukusiamo. Onye wete. Number 2 osira na arenge na re focusing tange chama njaro siwonere neutral. Because kokorete ya magara abantu bakurigeri magara. Wokoreta kenzi bakurigeri mason. Wokora Kenya social economy atati kengere. Wokora ta PPO okay kwara misati. UPA no musiko mugava. UPA bono nabo no bono isarigeti. Yani abantu barigeri nyaribo. Naro sabe como musika poko. Toko no mutumoko musinini. Wechi daika chita isani komi toko irana to maeko gendra korwa bwese to igera ntura kwandra igorechi yoboke obole account Nyamira ne kundira sande segusi. Yes. Sechi wodi bwata 20 chi wodi satonchi bwata ba musio. Tokwana na igo tunyara ko tokwana toko chakira bwese musiketi mo bosira to maeko irana to ike setoriga chi wodi chia Nyamira obochori woke na boigo na botokurigeri na wa munyoro na ero bere serious ya gotebanga na erbi ko mungaini na kingo ngo chanda manjo murigereri abuno to kuna na biuta wana nda umutimo ko mukaigo tokwirana toso eseke nga chinsenya tutabukirani amangana iga ye Egeikaro litukerigalia lero nigo togenda tegosanga no musike piuto manga na boigo musike Samuel ya poko.
eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolire ilikubotoka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngokwanira chirangi ekyo boigo chire chechi brand ao ekyo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiria chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati bwekariguri iri abantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwekirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na boigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduka yiga ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo busongo eyueranga neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Togenda ne Egeikaro kia Getembe tukiriga ria Jumapili gotogenda sensemeri kionga chinsainye tonya kabato kurigereria ria gendete ko ene kiwa chitsemo na ali abeire gako ene kiwa na ni gotogochaka kurwase county ya Nyamira ase kiombe getarigia serikali gia Pratas Skipper Kenya kigurawa amo na mkate eno kuyuro manager bwa TV ya Getembe kianyara kabage kura abanya kiombe abo na basane ba Getembe gusibya chinda ase chinsemo chia West Mugrango eward ya Busamaro asibanya kwa bakuru kubolinga bonsi bali no mayo obwo gwanja banyaka bagosira chia mate chinka bunechyo muri geto fatiga Disemba na mange inganonya omuguzi ukwanete puna ubotaka tiburike gomi nigo eyamate yomugaka Robert Ongera Manyara kurwase kenyero kya Ikobe imeye wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirango oyore na abana batano noyomo nigo abana baye bamenyete asobotaka obwere wika barabwo barirwe nechinda Robert Ongera Manyara nganiko abana ne school goenda narone gatne ajira gotema abana bane bakobogete lakini ndebi angire koera bano nenjera monsinyire kinga akibi angire koera umuchando ubwatene bwechinda
na chichigo na mwachiri mwachete no rengo mutanga na ande no roji ne nchara lende bari ko nyora kende biyayo na nda sogeti ina ta go soka karo je na sokiro je gasi era ta guchi ekero twatarira yamateye nigo twanyora omuga kana bana bayeboka korende omongina oye tarenge aroro na twarigia kumanya ase agotoka twamanyigwa ajaiga nyona musubati na lento tando jo beire nkabi ndiri ko igwana nyona nyumba ta etia karende karoro nyona koma ta eti koma ono ekebuse gande to tembegete sona nyona nyumba nje ngoboka na busu bona iga korenta abano utiga linda senkare gasi na korenta ntigira abano ogenda sako bana kucha kuira na botu ngo chikobori linda ngontumera abantu baje kundwaniga bona njira kina sinyiru nangaki mwaru wanja monkonye ikiagera bono nasinyu igango muita bono ngatebuwa abantu ngandaya tugasa kumwaka uranya kwerentere ingana yechinda nigo yaretire ekiombe kyo getari gya serikali kimanyikaine buna Brothers Kibas Kenya ekyo gekuragwa na Mukate Enoch buna umunyakero gobo nigo ara abanyakiombe abo nabo igo abasani bagetembe eriyo gutarira eyamateye ase basoka abana ba kubagorera ebintu byechindagira barabe bagutumika ase nyumba babasibya nabo igo kubabekera eriyo rigo siria chinda ekyo bone twakire rero korora abana bana kibagenderete twaba tritiria samagura yabo ne bicara style barire ne chinda nainde nimanyete ngenke yaikereirwe n'umuntu gukora amangana community health ase kenyure keiga lakini nase ngencho emechande yaba yachakirete yare yabire ngaki community promote tanyare ko gwikere emechande ina koyakona konya ase bono iga lakini goto kuburinga guchakira rero kuna twabikire kama gekeiga ntumanyete ngamangana ina chagendere amatuka itonaro tugukwana akuru kwa action days ni maitenga one of these days action day neche etokumuchoyoiga egerbanyara kwa bagusukia amangana yaiga yana mangana tomanyate naro nainda abantu nkorakagira bari buna chinda buri nchirororo ubu maene nchirororo erietari ya nkuru kuna omibarare gonde CHP Nyamira county nainde secretary aba obisabo bochenu abubare ase binyoro korwase county Egeiga ya Nyamira baburi we gutarira ekinyoro ekyo erio kobasemia abantu igoro yobuyabwo bochenu gente kiganegeka na tutabe nyombe yiga na abasani baitu ba Getembe. If we wanted to build this house it will not take us long, lakini nende ntaracha kiraga kama ranche the public health take action immediately. Bona abantu abi bamenyeta sebinyoro lakini kwanyoranga mbabwato burimirwa igo bona abantu be kenyoreke mbabwenete ko ike familia yange erinde banyare ko yekonya inyare ko imukanera asomongina bwenyombe ne bwenerete amanya mangana yobocheno ekoera inde chinso ne chinchi gosira bocheno botara korwa nda bone to nande togo sabanga aba health promoters baribe enseme pamoja na ne omugambi ntobwate nyumba 10 tobwaterane tonyare gokonye enkei chingaki echecho nigo basabire abantu abubare no moyo muya osira yamateye ase chinchira aho buna endagira naboigo enyumba enkiya eyo babwenerete komenya. The Brothers Keeper by family yons pia Getembe Television Getembe FM abwasende station manager basani bali ba tubwate seti nga tuyatagenda tugole kibando tugole kende byonsi. We thank you and Sole and all of us. We will come here once again. Abadere kiromonto, you can help us, you can reach us. Agara toche bono once tukole kentaka montateba abana baribu muchuiga bakinire. They are big boys now. Mumuro yiga asakine bono komenya nangina na ise akanyumba kayamna karege. Let's help. Well wishers. Kakyo yokorora. Everyday akonya abana abanyare kutwara health yerengia bamenyo bugima buna abantu bana ekenyoro ekeiga kya ikobe imeye wodi ya Busamaro West Mugirango nigo ketana inwe nechi amategwetania isano abo babwate umuchanda bwechinda ase chiamate cyabo. Baada ya kuweka dawa hivi ndio zinaonekana, so all the exposed jiggers
by now they are dead ama zinaendelea kukufa. Hiko ripota Getembe kurwase county ya Nyamira, Jefatigad Kisemba. konyorwa digakwa nayo kwanekia buna nigo abokoreri gosege tamgerera chikwanekia abokoreri buya gochiese abana inchane muna sector yobachanu mosike mutoni nigale kwa nayo ase bunge gose ase county ya Embu chingaki banyara kaba bakogendera nemeroberi ya serikali ime ye county ya Embu. Mimi nimefurahia sana venye governor amewaahidi yake atamaliza lini. Mimi nimeambiwa na mkubwa wangu salary yangu ikiingia ya CHP inaingia. Ya CHP ikikosa hata yangu ikose. Sasa mimi nitaenda wapi? Si lazima nilipe. So kila mwezi hatutachelewesha pesa ya national government. Na pia county government nimeuliza minister ameniambia ako na budget. Saa zingine inaweza ikachelewa kidogo because of exchequer. Mnajua processes ya serikali. Lakini amenihakikishia ako na nini? Ako na budget ya kuwalipa nyinyi kila mwezi. Ukisikia huyo mtu anakuambia usijiandikishe kwa SHA, huyo ni kama shetani. Ni kwa sababu huyo mtu anakuambia usijiandikishe kwa sababu yeye ako na kadi ya kumpeleka UK, ako na kadi ya kumpeleka India, ako na kadi ya kumpeleka kila mahali hata US kwenye anataka kwenda kutibiwa. Wewe uko na hiyo kadi? Akikuja kwenu tumuambie potelea? Apotelee wapi? Mambo ya afya tusilete siasa hata kidogo. Mimi mamangu ako 80 na huyo kabeire gose omo konyo muraibu enso mokoro omosike cha Fred Gashagwa nigo anakiribuna niga gochikoligia gose wanjere ne gochikoligia kero kyo buraibu ense so bacharo na bumwaka bwachirwe na 25 ka okwana ritukolia rero niga nyara kabaga ko anakia buna nigo arachi gukora amonjereri amanene ndemo na sector ya gose sector ao eli kwanakia ngwirani alliance ya Kenya goika ase omuraibu ense gatatu omosike Mwai Kibaki anyata kabaga kujetiga. Gachagua want to be president. I don't want to promise you lies that I'll build roads, I'll build dams, I'll connect electricity. Those are lies. The country is almost broke. We have a debt of 12 trillion. So telling people I'll do this, I'll do that, I'll do that, ni uongo. Mchungaji umesema I'm a truthful man. If Kenyans elect me as president, Mungu akikubali, I don't want to promise lies to the people of Kenya. I want to do only one thing, to restore the Kenyan state to where Mwai Kibaki left us. And few things we want to do only. Make sure we restore our health system, that when you go to hospital, there are drugs. Restore NHIF so that when you have a card and you go to hospital, you are treated and you go home. Restore the education system, free primary education that Mwai Kibaki gave us. Make sure we restore the university financing model so that our children can get education, which is an equalizer. Rigathi Gachagua wants to restore the dignity of the payslip. Mwanjo muligereri na yura mwengeto wabate ase kiunga chinsenye magaraba yale kuringwira turese ensema yakabere turane ase ensema yitu yakabata kogendera ni nkwana twanya tukaba kotwa bwate kurwa britangani na abasike Peter Omanga na boigo Samuel Apoko
tujaga batokugirigereria amanga nomono abo bochori bogochikana kwase county ya Nyamira chiwodi sato nabo igo gurigerere tole oburai bwense gose obochori oburai bwense obogante konya kukwanerwa na abange netikulia lero asejera bene kose gochagere tikuligoro omo konyu murai bwense omokoro musikiriga rigati gashagwa tukaba gotabanga nere oisaine kurusio murai bwense musikiri William Ruto geti igoto tukocha. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo Egeikaro chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiria chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriria gatigati gwikari guri iria bantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi na boigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduka yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyigo musongo eyuerangene eduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Murigari karibu nande sansema yiga ya kabere Egeikaro kia Jumapili tole na basike Samuel Apoko na boyo Pito Manga tole tukoligereria manga karutwenda somotimoko se katwali kwenda somotimoko nigo twali okwanira igoro yabomo anne mono omosike Apoko na robata likondo le gukwana igoro ya iganga yo mosike Timothy Bosire nza chinde yo koligia nganchiranere omugusiara nyaka bagakonyora gosine saiga igame gosine nyombene nakwagacha gusakwe kama mwabande gosenga kya okora musika Apoko na ganto cha kirabo tomaye gutambuka tosegende kingo ndunare goteba node tukubata mafuta lakini na chizo mkutano yo kecho aye bana bete invited and they are in the no etuta gutota urunge na pito mintate na marbiya bataribo begana ya tukona magana na fremu murengare na inchena tukona murengo otuta etusikana sama asama nganai madwa mbona bantu bakumetinga kitu na pito ga studio nande togotaramo nande bana turo murengo mungao kire montago itira mungao ekina daba njena tene nande ngatibende umwaka Bosire Timothy ngata botete gabwate ikingia ne rita tinga ne ritwa kwanera igoro ya okogenda gwa Simba State House na gartu achete tanga na babosoro wono nga egento kiaroka na magare egento kiko bajana na kerosi na kemosi insubire masina baro ngana na Timothy ata ite gocha asemati angina ndo tanganere ndo umeta bantu mbali batatagiti bantu nonye ninja Apoko nande okwegitera tiangote nonye jene umumuru ya kondora mabere sana njena ruwa na nona nge timu ya ruto
but banda abandi batutangene mbatagetia poko because igate baburungi nganyore kibesa nanje nonye nyari bachaje ne kibesa intabwati nakero na teba ngabandi nguri wochumba because tinko machi kibesa chikumunyo banyari bari but yo montabe ke kibesa ga nyo milioni 50 igo no muchumba roga kwendaka igo bantu mbatageti bantu bande because nyasa otokonye ntubati idea ntubati policy ntubati agenda the only thing in capacity etakorotiki etayo na bosire gento bantu bakomurwanira ingeringa bosire nasa omokonyire oretire agenda ne policy na ani nyasa omokonyo tu ne capacity bona abandi bare kumuri tiango bori omoshima magara kerago agwataki bosire mbabete nere bunge nonye wete tare korangiri bosira mubona kibone gente kibona gwajete gukora ari ngekire before they came out as a public kwenda nakina teberaga kera my brother tanga bagusito bamo it is very difficult kube kumusiam unless umwe chano chire kuruguru otokuneke abantu bonsi nkoro tomaka ba amo but so as much as we are like this kiro monta uchikorronde nabona uchikoranga na poko so kire okumama ndir kuruguru iga egi ototero giatwa omontoko onyiwe nabona bosire kabwate agende ngiya ata wesinande guchi uranyonya sawa mokunire aje gutumeka enyare kana boksi bakore achama abandi bakirigiringa kibesa etwe maite bosire has been working bosire ne economist himself warose kibesa ekero muntu ndo makunga poko akora bosire akorageria abantu 700 obarageria obane transport ngabese nchichai kibesa bosire onyo muntu nere nde shua otaraikira ruto ngabakwana nere bosire usina wade agenda kana to onyore umosikeru to namwete gasi akanga akaba NTCA akanga igo inero muntu goteba ngabona nande gaira nete kuchiari aira ndoje onyo muntu oyo moko matebe nganero mwete chibesa wangete gasi yae indi nanda bajite kuigwana nanda chaka mwachibe abantu baitu tugatotake gento nga speculations enerera agera bagusinto kora ntobamo njira banda tete mwaka bosire sale mwaka gachimotu igyo kunyara gukora kora nane bera nyarakane engento kene nare gukwana senye je agende ya bosire ngeringa mwana minto namboringa indi ichikura ichikar 27 inga kimota gete omwaka matianya arete chama osemaraga edition to gukwana nei omuntu uyu wa munyono nyo gukwana ngoje tore topic ingwateba okwana ne ubururu tayarorosire chama yaye omwaka kuruku karonzo myoka tayana nabwatecha echama omuntu kuruku yunyoma asa bantu libatwara aspiration chobo president nabwate chama nonyi gweteren mata karua nabwate echama ono ababa minto bonsi nano bdo mubwatecha echama ujino ari gwekurura neki kya UPA agenda nya gwikaransa na keroke ataraja lakini tigato opunga ki no oyonere director ya communication ase timu eyo igiki akwana na kito inche na akwana no musanyone igona akwana tigatwira mangana ina bare igo mpaka nyente bate ko totebie chama lakini na boranya banyuri na umuske biute karoko comment igore chingwa na chumuske apoko bado na bato gutambukira ni dio kaigo osera ni se kurigeringa no to guchakira grambo kwanza nyamaiya ngaite ne West Mugrango igo ne bunge yawe nyene na ande na in essence na yokurire kuri Nyamira nechi wode chisatu sopo chalyo boiga ikerengere kiongere kiro yopo chalyo boiga na kimu yali ganiri go singa ki ground ge goteba bona yakara chitari kichonje gete kurwe una nanto kante kuskocha chitari kichi yopo chalyo bakai me county ya Nyamira yo go se bakanye ngi mabochi kokare kara kine se county ya Nyamira ne biro bitatu igo amangana idiama tuanya kodrena ntranyorwa matani go chale ne patinero ene da kuminyoka igana kumira bantana kore bintu bya bara atabura kiekerenga ne chama ne rasma tatuare amaye kwendelele na ende to inyore na ki abukura independent chubili ya rosetiwe kagera yonde gaswa bisi Uhuru njaro stuwe miaka ebiri chikwa strike ya jite ku propel UDA uchese uraiwense njaro setiwe 2 years to elections ya jite 1 year naende ka hit so tuanjiro mwa brother relax na inuganda state house ragera CPA kuchibicha kora bidi mo kora between now
Paka 2027. Mpaka 2026 y'umutinyo kabiro gatatu. Mwiranaka. Kiara Mose tsunami ngojere gusa. Kwana. Tsunami ngojere. Ntonyerore. Ila bakore gashitarinke. Sawa. Now tuirane si Nyamira. Umaenda kuikatuta yabani kwa umaenda nga. Birogo bimbiri raisi una montara kredi. Ya. Birogo biria William Ruto no mokomu sana ase campaign. Ndo tegerere na ndo tegerere bia. William ase campaign is very smart. Na ama ni thank you. Manager by elections. Asi by election. Na ama ete concentration na kia kawa. Bono yona to kwa already ocho legitimate. Chiko enda Nyansiongo. Nyamaiya. Na kere. Ya. While chitimu ichinde chiro ichikire chikanya tenga si bado siku yako. William is ahead. Remember na campaign ile William ajagete ko interact na wananchi mapema. Mnacho tumna deputy president ikachagete kama cho president. Akaire Mel Central paka karo ndawo te kulia rais Uhuru it was too late. Ojak the same tactic Nyamira. Lero nimbate evidence nga abantu baumerwa kuwe ward geteyemo kubange mikakati. Already barabo abanganire nga ayogotena gituogete bachakire kuri conciliation among some leaders. Igana a winning formula ba kuri gore. Unaya Ototo no tena chikura muntu naro kwange tukosayibo. Yani nakaba itali hapana. Lakini kwa mpole sababu tabugati. Hawo na bunai bubare turero kuri ward ya mase chigwa chirisa tuchena mira bali consult ne candidate ya UDA. No ja fast they have moved. Ba teba ndinga ayogotendera gituogete bigia abantu bararia korega ababande ebakirete eri Nyamira nebi ndebyo syo korwa eki report eki chikoira ndi president yeah, that's how serious he has taken this thing. Igo onyo ndo syo totegerere tole Nyamira umanyete nga uganyete nga tiga campaign yo chao chake karanto abikira masakara in fact umeraria masikio already others bachira head. Igo gana de monto ito Nyamira nkeringa attention irachebe kunyamira use focus irabe Nyamira irabe nene andengiro rero tebanga irabe nene mono kera matiangi urigiriringa tukumwe biro bibere Nyamira se bitatu igo tuamu imbeire go tuamu tiro koro komo igawansa kulimb osawansa ko enyeria towards 2027. So na matiangi nera go ikama ekishwanga ekero chikule ichigo cha wakwa make sure nere otemire uiri birogo biganskera aisiko bira byonse bitatu mose ya moire li step kwende ya start asiko singa is not a man you can take lightly. But again to conclude nimanye tenga ngoikare ngaki agocha kwana na bangwana balibanya maiya kerenyo anyansiongo nga mwaragire endagera ngoje lakini manyanga na inwe mwanja mongo bosoku na bagusi and that will change the dynamics here to by election. Masika poko aya jirani bono ya Nyamira kurwa bono ko chiari ekinda ya sama nyete Nyamira mono kubwana mbiuka ekina kinda ko mwashwaga because onko genda sa tambe Nyamira ajibuta atanye go jowe bagerido majority atanye go anyway chi wodi ni satu into n'abantu batutam na Kenya kwanza turitetamindi ko biro byose igonanya na bito minto na gasa na ragase emekakati yabe kune yata ekegaro kina kya itabirana na go kirisana ngana ba itabirana emekakati yabe kiro by the time bago jo ni emekakati iyo no yago changa ngabantu ba minto moti to go chira abantu bosaigo ya tata abantu bano barengere tibinde ngao. We are determined and then you know your mobile bakery as a team go campaign what you are thinking teba we are determined in every UDA ngo ire byansi bitatu starting kurwa ese omugambio ya teba akuru kigoro kunyansio no togo jagra tu akenga pa torutense torutense ki gyanyansio no togo asa menyet no togo no togo jagra igo ekinar ekyo kanar go teba iguri chipa election is abantu baminto tumanyanga abasongo batanga we divine principle but we remain to be friends na wano tora na piuta because otora basani
lakini ideologies na principles ntuko swana amba bono asa mieti ya etri bona bonde to tange campaign ila be inspiration yichisa tunya maya ekerenyo na nyanchongo abantu baminto bamenyanga naba kusibale no muntu ogojorwa no muntu bwe ekerenyo no muntu nyanchongo no muntu nyamaya muntu taje kurukisi na apo kaje ko chorwa igo abantu naba motokore egendu kyo kankeringa naba kusitokore tole abantu bose bakore campaign yo mulembe ne yo wanjani magoro bakiro muntu kure nare boye ige kina kinara gote ne kende nkiringa ki na bare barigererie kabisa kire kande no na te banga ko terminating ko ira tore na UDA ci direction ni chosi sato but also advice nar kurunga barigererie candidate ejirabe kama karatasi kuchakira tarehe 17 muti nyogocha egera baranga use the suitable candidate lakini eri candidate tu achori cha UDA Nigeria the sweetest na tigamente nganere mu briefly naki ondo bwensi mogo chora wikabe no muntu wekerenyo yes yanshombo umuntu nyamaya ekero chikura chirichaje turi gucoko nganyi wenda busongo ngankwa rwanditi abantu bari ngagende candidate fulani your neighbor will remain turendane tusikane naende tokole chikura chomarende ondanda ikura monde ndorra abantu bakora na tuwa machikora andeiga omwari oye gutigara turi nyamaya gutigara tole kerenya gutigara tole nyashombo ekenene soka agikura comment yo marinda de muchikobeka no guchukwanira igoro ya inumuna aba MCA bamusio matina bakurigereri obukoreri SC county once an MCA always an MCA tinga ito semutige ko baba MCA ka misi ka mutige tego ite kurwaro iko bado wikamubwata interest ya SC county jiri county chiri mokoro lakini kine kinta ite mochiko comment kyo mwali igoro county chibere county ya Kisii ne county ya Nyamira kole to taraikirabo omo konyo muraiwe so mokoro moske chovre katika shagwa kurugoro tangasta katengana aba Kenya mwantabiri mbole president wa na itabire kubondo president egin tonyorenga richi kumpata barire ngomuntu wantu kwabere mbiji dio kwabere sike miaka 10 kubolge urukero bukende gyons nairo egererenga bade kinanka kendrete kere kotini gorio koruchu gukwae gocha ne bintu binde binge engante katangani ngelinga sachinde oko eso kikuwa na gotabanga nairo isaini kubuli wa president egente kenge nyare kabage gochangia so kuburukani united opposition una apero tuchaka na muskapo yes amata banga tayari kwa ni ko nara caption ne quotation ya marara ya gotebanga ya anda bari kita marieta biye agoteba matiangi karonso arenguria beka yuchi na mata karua mo expecting ngari gati ngo kubatigira ale bona ikero kyo president that is what he said manyabano nga the next president oyo ngomondo go nga rigati make luto tuko abonta kitako tabanga gokore sese kuoga no manyana okore no manyana itume the other day ngwarora ba chori secretariat ekaba headed by Secretary okarra umuruyo mwabana ndo yoko kumarara ando Ototo mumanyerera nanda ba usiro manyana mararo ma no mwamsi urenge nanki osena beauty first time second time nyasaka mokonya gairo ko senata Egeikaro ajete kurigia wagaba third time gari yo wagaba igo nyasaka musu kirichirangi chikotira wana orore ngobero mwana siasa kamili mo Kenya iga itame kisa kitu sana paka secretary ndo jo sengu exist yeritima tinga yando kureri kwa alo weekend which means as much as mambia yo onda kwa nera nga marara tinda motoma mangana itari ya chama ya DCP but kende kyonsi okoro muntu range no muntu agokora muntu boko bakoye igo ne posi ya kora ya motoma as things stand nje na poko as things stands onye gachagua okoba clear ngaten aborio na bako leche boko president take it to the bank rigati ko kabe kama karatasi because urigireri enjera rigireri oronero gwata numbers igegendo kera tenene gati egendo kyo kera tenene kera rigati tabe kama karatasi nerichi ila tebanga ayenko abete beach turiko kora turiko borikero nonye ebine bito kumanya ingogote nga Ruto is not smart ngogote that's a guy who's very smart
tago te bari kina ke beru tinga process njabe te follow nini egera amweri we because kura cha central chances cheru to kunyora njikete na nyora ngera kini ya njikete rojen wono go jiko takanjike ende so muntu munga no go tikari gati akole aten that's another strategy igo ntuegara nonye ni gas piotari because the determinant oragere opposition omuntu abe president no yo bari meiri gati nel but as much as ebintu birabe free ngate no president abande nabyo ekina gyo kanda tebe de kenen kerina no tebe ngaki bo president kobori is not 1+1 beauty minto ga kino ne na might is like nenjana tebe ngaki kori obo MP bwanyari ba chaje is not 1+1 unless ko wate resource chire equivalent ne equivalent no president is not 1+1 as much as yera nyarkana madota ngwangiru unless kuwata na hizo ziriko kumu from point A ngalenga bate niga piuta ngalenga bate biranga ki opposition ngojera pake kabe kujire tianga ki opposition ngoje nade deire bentawa bakateninga ngambari goja do you know the reason your guess is like mine yes musika poko wa munyoro otabira na ero isaine apoko dadande na vamos que piuta donde gashawa na batera ikia ya oisa uno ndugu yansi Kenya urababu 18 years 18 was 35 that's all 35 years na ndugu yansi na raisi ne ko declare era we pi mira olenge gasana bate na what support from where it comes from you is like ko na bate na right ya ko otherwise he was a step away yeah already kuna ujagire ko usmeli urai ekintu yoka ntaide kwa abiri na my brother ngeringa ikitu goja kuchanganyisere opposition kera kurmaega otebiri nganje tari rasmambe togo karan stokwane na ende mukaga ngantu chikutigana ndurgu chikutigana antari rasmambe presidential candidate ikenenta geteno ko make sure umuntu oyo ine president ya burfatu urulo president yare pakatomo gweka God me never know sacrifice with sacrifice so me I'm not surprised dinga okwandrego tomorrow after 1 month goira nare to the original statement dinga tari ras member lakini ende wikomanya nga ene strategy pakabwate yabo nga kiro monto tirate bena karteki na ine egere aendere ko attract support from their strong bases inga umuntu itonara lakini goja wika kare batakire ko make a decision kera kiro monta out na de once babwe I still want to believe nga narore Kenya ya mono wetan naro che central ono iga yero che ne kingi central tali aro ne kingi ya Kenya ugoja wika sawa te Kenya ta hat ko se Kenya asi birengere bia ya Kenya past na biko na ba wika aitelo tena in any case ndobe kuto vera place miaka menge sai create by the way na intu tigato tigere kabirende enyore na ndi kabirigi ende no musi odesmatia tutaragendera tuchikokorera mo kansoro mukoro Kaspa Ong'ondi korwase ebunge kitutu chache north chinzama cha Marani nigagatabaiganga ingwana mabwate nengija kurende nabwate bintu bitatago kwana ngende gatagane gatabanga igoro yabaruro che gutagenda state house ku yabagendero nigongo bamanyega barabo mbaigete gwanjirana ngabarawe no dinga family so kelira ira kubatebya na kiba gwanjirana ebemba chiti state house igegaratanga emechando yaito no kobageka gose emechando yaito yo kobageka nemekoro kurwasagira na nyamweya mbas nyanete gwanjirano oyo kagere ko bomukonyi bomurayi bwense chinga kecho buroiro bo no tarigere ko rwabo titoko bwena buroiro mbona bwatagire tabu na bwagere nyachae tanyara chikura chionsi cyo mugusi chikura 2002 arabu megataba ya otebaiga the Bible talks of omwagachi omungaini ogoikaransa okora esabu omanya gochaka obwagachi. Thank you very much. You know mo kansoro mukoro mosike Kaspa Ong'ondi no aturigere tukuru chinzama cha Marani kitutu chache north ekara toko chikokorera tuchake na musika poko yakoraga mbo tole county ya Kisii nkiranya ko bwanese ntwakorte myaka 3 officially
koru abantu basobisi koru abantu basobisi totebe mugavana bwe county ya Kisii koru basobisi emyaka 3 yelire bonega na matuko getaitire iguru iga emyaka 3 iguru muna bonega no ane murai bwense na be konya kobaruga inkiro nyaka bokone ure county ya Kisii gwikira bonega amata tega county ya Kisii kabayaja gukore gasinge lakini umugabana igachite notion yembenga ochire ngatete gusibia na go clean chimesi chia kortuna the first regime eye kamuira chinga kichinyenge kurwana chisegi for the last 2 years agasinyo kore gas number 2 ekero kunga chibesa chera ne gochi national treasury abantu bande bari skarasta na bande bari usenga ibara bakora ngeke gas bono teya because why should we chibesa aya my brother Peter ngo chukwana Nyamira na because he knows it better but inanya kunga Nyamira chibesa chirani abana chinga kwa ku Kisii because of the service area na demarcations ya each ward lakini umaete kwa makonyanga Kisii hero na first year bakarani 3.6 nini second year usen 3 third year nero ndoche ndagete ko teba nkene abaswali badanga mugara muna akiyake mpe ero koranga mbatema wetero sumugaba na uyu mwako uyu na tema na chipara na tema te kuigura na bintu binde bikegara akore bakimya kebere ganyi west ne kene ndagete ko teba iguru yo governance nkeringa simbara atio manyene no mukara sinde na monda mugwe myaka lakini ero mugabana ari kuira nase emyaka ebere mengi ari kuira nase ikaranse anda tegerere umade problem yae he knows it all ine problem nanda abantu bae bantegere nanda mogende momotebi nga injetimu angeti yakorango somanda marikunga abali no kuwa basiku of late nanye kukua na kende ya simba ingonsigete egeko na marikantebi ni mwateri bagakore merimo no nandiska no na bana ngende no ni body sina gambita rinji kuno mu MCA darwani lero njito konyo ge sabacha ge 2022 lakini kaba nere na igete nkaraso timu yo kura mu munyokia na jitenga somo marika ngati nga tigo monta kore merimo rieka abantu baje kumubona ngantu akwatari baga wakore merimo igakoranga igagosinyo igona monta gete nga abantu baje kumwikira nere sakare nyiri yogiri kumwikira simba bono saikere onyo kwiruka nga nero monogeri wo mugusi tango itire bote abe bono mugaka kera abero mugaka no gotegera kiro muntu actually ngogamba emyaka yebere ngo chenchare ngebintu nande moberere as raisi kuritain kiro lakini onye gakogendere ngenje yare ebintu abantu bamintu nabo akumwekera umugabano bintu mbiri byeska bigo biramo kongere mono nabono tinkweba gukwane gente ke sabantu siba minto kona agana matangaria yo mwana Dennis Oseko nande nabo maite Getembe no yare ekabwata magana kwa nande nanga kwana magana bwa substance kinko irero ngori because na tangasi ko mutwara ngero ngori na bwate ne yo musani ondangete nkomo buraka kina ikironga ranga ki ndi kina ikamutwari agekora abaraya bana basinya ine family tigamba kwani ko ganda omongi no simba kamagonkani na magokabira go nsingiseriega ngakuminga wa ago igotata yitugo nkwani because ngachakera omonto ndore ngimwino kurukumamanyi ngacha deputy governor ngamukwani ngacho mupunga ono kurukusairi chanda kankwani ngochikoike somongi no bomo gabana kanga go nkwani completely egende gwiti was viral nkiagenda kire mitandao na kinara ko teberanga yare ko basimba nabwato mungina otari omukabira tangera bano mugusi nankwania agekora nabari kunyuranga no mugusi nagekora moteri undo okorokwa tisa teranga samushoni nyoma zeino samushoni akanga ayire bine birenga bya kwanyare ko bokuru ne birero byao yukwanyarte ko gwetera ibimbiri byaito bya Getembe ya basi natigera abura kine ndaba kusibeto bamanye ngaki omugabana simba njiti mbwa the problem ni mwanjete na wanda getaka tabanga ki ntomo atari bagakore merimo lakini tigatwale some of the policies and akole much consultation abantu mbare ba angete aranyora angete from the start abantu abana boranyona bako makonya ai karanse stakeholders akwane naba 2 years yeye osenchia mukonya akore merimo gabo chikori chikura
Nyasao sinamokoni. Otherwise things implements like this, things are hard. Danda abantu betayarisire okoranga abantu betayarisire. Danda bono nabokoranga contest igo jakoba yobogabana Kisii na Nyamira. Yego jakoba enduru mono. Nari tindu chibantu bange bagukubori. Nonya Nyamira bajakoba nyaribo against you no muntu ya mose babe. Na Kisii yego jakoba Simba no muntu ndo Kisii era naro noyo. Naro noyo mo jakoba Simba no muntu yo abantu bonsi pia bamande batari guscribe na Simba bakoba bagukikoba kagangisha umuntu against Simba. And it could be very difficult. Moske Peter. Karoko kwana na ande ena inyori gugana ujumbe nyene gotabanga moske Silvana Sosoro na renge ase ebunge ya North Mugrango matukabwango iga asaro rekanete kobori directly aba MC Banyamira barusi umugavana nyaribo bisi babeke gesami tima itiko sege ningo akaigwete ena muri kunyiriganga ngekinge kwanira zinzaga ndi butimanje timono kinero mugavana na bora nene ke personal gracias nere eko garanta manchiti ekirende obukoreri bwaye mburi up to expectations kera kero mwaka kono role chi audit query ndani abwata maswali amanga about expenditure chivese na ende okonyirwe kutaba accountable ne ineffective assembly yetamanye nere etari ko kubwatie bintu biribaye se budget na biyo ko bamukonyire utakorera Munyamira igasime bwene lakini itegote tie umuntu kurugo songo eliwe usiribaga ocha goto prefect gose gotomakiri getabu Nyamira Kisii mbagwata yabo naembara go ayabara amange nandi nango te abatambe bobote birani nawo mataba ndungu chuti bari ono bobote mbari kukwana direct bakwana sangao lakini abandi nkore mabare bakwana unapoka mirenga nkibono tare go nkwanira kya matanga stomerana twacha kwa abantu pole ibikine bitu no tokoleta na inde mbana kubona kendire ndi no muntu oyo I think mbaje bari ganiboka baberane nebicha yarenge mbe manje n'ibintu byonspi ingama igoko ukunenia mako iga igende kanda faironga inkyo takwana ndi umurai kirikero kyo amagoso nabo na barabu na inde karaba aru abawo chikotia Banyamira ngarusio beko yo bari kuracha kira yabo noroje baramba sikete arati vamos siketa 100% na kibara batara mobilize abantu bakisinga rusi arati igo takolete chisegi chino from elsewhere santo Banyamira obore magwito na nyaribo ntoba maete na kitoja gukora 2027 nale gotabanga Nyamira igira netamaega as compared to other counties like Murang'a asengencho oburai butaro chisibo butabwate direction that's why abanta bange sana batenine oyataramanya mononga banta bange batenine paka dekira se for the first time umuswadi kurukocherusha achira usugumanga ndoje nganda akore mono kubwabana na abasacha yani wikiranga abasacha bono tuateri una nduisaini igatoka ngiria myakeri emekora bangina bari kugambari kitambo na buikoyo ose wangu wa makeri bari ko ngabona no tokwire ni buna Banyamira no tuabaire gasi abasire tigante abare na bwato bane bwaye barabu na bwato bane bwaye bote nanga tiganera borie lakini ndaba ichi mbache kwamwa then naro kuruchanwa nera agochocha gusira no murigisi mituri kumukira bye go akirende nera no ale Timothy umuntu uri gocha kuba umurayi omo kompi Nyamira nando uri gocha kunyira ni raini Timothy mose no ene shiringite yo correct tiko sto sene economy siagara omongwano uri mose every sentie public Timothy could put it in asegwana takoba for the problem yaye I think public relations yaye abantu bakomara baranga ari umwenenu nane mbote baranga usema mbote bando umwenenu lakinende bintu bya mwananchi birabyo na nyambati naro naende ngoli wanaendo kijame skimoni naro abange mira na abange ya lakini ise wikanga ba tigiro yomo ya na wanye gene tenga musike
nyaribo nanya robo kumusana kuchimuti singe njobo kwa ribwa ya kuchimaera tari gotoka State House tari gotoka Sept ya Nyare bona iga tari gotoka sikiga bana chini chibise kinorigereria to komanya rote nino mo director na ga ntenga chinsana che chieli robo no mogaba no lio Nyamira no ale bon tuma edisto mo bekira kidende nya saenaro Nyamira na konyu musukunande ne Kekitua musika poko gukorera nengana ya mwalia to engana ya ne mwalia ntwe bagukwana nga ririo na my brother na kwana tenga serikali kare ariko ntwa serikali ntwa bete confident because ntwa to CS wale kura no muske macho anjo wekararwo oyo mindu migosyo gamba na boto tete batanga migosyo gamba otoire rieta asenge njo kurani ministry na inde boto kumwera ninga migosyo minde sore nyasa akora na ndakorendi ebirengere enjire ikwara ile ministry for the last 1 year and some months egende anyagoko uri bagiri kogendera ogendere ande na bokoreta elieta ryo musigoro na bono ntate ko yanda ngamugara muwe yake mpe matiange gendo kemwete elieta na ande kegerete abagusi basikire ekerare nko aguchi ministry yaro enkokorare ngemero with that one I agree as much as I don't prescribe and his ideologies and the principle lakini emeremero ngokoraki ngokorare na migosyo kaninga otemire because you strike jirichi abachi arakoba engakie ministry yeyo o magic commentain lastly nariko tebanga abantu baminto as much as tole emerengo mbali bana nje na puta ara morengo na nje inde tutam era ari one time tiga tosikane na ande tuanjane na bono otutagete kugikiri gento kiriki aba sobo mugaba no mukurungwae mwako ngwae tagusobera maya na ntwarure pole na ande twakwariria gento kiabase anti yao nyokomoke aba matangaria na botwara kotebanga na ninki aba seito nyari bari ya sobotongi na ndebinde bibikere ko basaba ntaba nene bari etotete kukikirisana na mone gento kirinda etotebanga ngori ngo mobe lakini nje no murainda ketotebanga kituro morengo oyo omonto oyo ayiguri bagakwane lakini gento narwo saba kero gukwana na etora amonde na ayigo gukwana oyo gukwane bubuya o ni chinyanya chiao lakini toramo Ramon egere na hande to gukura abantu abana amamo bona rorio chabeti na kibagende sina bamwe abo na baraba chumbe bona igana to gukwana agege tore studio oranyora no baumira Nairobi nande bakwana nindi baragire abantu bona tura to chandegete na bande tura bafuazi ba chabeti na bafuazi bangu bakibage iga abantu baminto na kitu asabera na pio to minta kwana nga chipa election chika Nyamira abantu baminta barabe umufuasi oyo tumanya naba usitore no muntu akochoro no iwe kerenyo akochoro no Nyamaya akochoro no Nyansiongo lakini at the end of the day yakatwere mbuoko koraki buokorena na tutigare ko babantaba abam esa bo molembe abaraye butambe yatembega ntore tayari gocha na ntuba bwati segere studio nere gendere gochibos mweske piuta go kolera kwarara no mo directo veire jinza ba no trembero mbara kire yo kubata chikura chigendrete ntueba ende tu chikobarunga mbare ngatole as but the number of registered voters turato tali ngambare ngatwanje tefred matiangi kusembare ngatwacha ko mu welcome mitandao gose faraga ikure ilikuwa bwata nandi kwachikwanya kanera tukonya abana bali mutabwatie kura yanda bwatie kura omwali buna mwishumu wapo kateba gento kirikia amatarie ndo sokusana machi ne karamo kurwana mama na kobe kwinwe new site mwe ntangani irike go to paint bobe na kuri musike kibagendi na nyakundi baisara nsaboka bateba basaba na mabera egere gento kirinke ndra keresi kugendera abantu ngurusene bara manyingaria amanyingaria goiteka tago chinse atabwati amagosa ase abarayibari babe omwario tuendere wanchana abantu Nyamira chikambeni ngo chire besango chere karia bese kapisa naende bwateroko naende unchuroko bese tebwati muma nirie lakini ekulero manyanga umuntu uchigochora nuri ugochawo kodere gasi tari uri gwatebwe n'abantu bande achole asante so gutegerera naende torla nenga kiende kero ketembera twali bemono mwancho muligereri na yesenga kwa ba mona into anga chinsa ibire kurtwa chagete chinsa ibire gorna mangana mayiye kyonga chinsa ibire tukaligeria rero twaswage karo kya Getembe na twakabere na abajumbe babere bechi wadi ibire
kurwe county ya Nyamira bai county ya Kisii omosike Peter Omanga kurwase ward ya Bugichora yure county ya Nyamira uyo abete omo majority da usomuraibwa bange ase bunge ya county yo nabo igo omosike Samuel Apoko kurwase ward ya Kiogoro bunge ya Kisii gose county ya Kisii ase na era nyatu kabaga kora chintunda ibere era ntuta mwabete ase ward ya Kiogoro kwikira muno tugukorera Egeikaro kia ritukuria rero kia Getembe njeni ongoro kwa ni Ototo nyangiri kurwasa samya transmission ga kwa Mike Willis magaye kamera ni galinge akurukunga Wilfred Matundra na boygo Josephat Sungura genda gutwara buligelio bya Getembe TV kongekia mamusi na boygo botware botukobya Yema.